Kaya Industria number dos, Multipost Boneiru. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ay oh amor, ay oh amor, ay oh corazon Ay oh amor, ay oh amor, tur cos bon pa bo Si t'un otro ta haci bo Feliz mas ku mi. Bai ku Dios amor, bai ku Dios. Mi traha mundu mi tempu Mi traha hende mi bestia Mi ta un simpel hende manera bo Ku mi kosnan bon i kosnan malu Pero mi sa di duna bo amor Yeah Dikon bo ta skonde tras mentira I laga parse ku ta mi t'e ganador Lushi mi kisa awor Bira mas i tuma un desishon Basti keda hunga ku mi kurason No pèrdè tempu skohe mentira Pa gaña mi ku bon tin mas den bo bida Si bo kurason ta bati pa otro Djis bisa mi i lo mi laga bo liber Duele na mi kurason. Bon dia tur hende. Bon bini na gezaghebber señor Edison Reina y tambe na hefe interino di Registro Civil señora Irma de Graaf Cicilia. Awe na Boneiru, tur hende di nashonalidat hulandes por vota pa elekshon di Tweede Kamer, esta Parlamento Hulandes. Gezaghebber señor Edison Reina ta presidente di Konseho Supremo Elektoral i awor aki gezaghebber lo trese un relato i pa kuater ora tardi atrobe lo tin otro relato. Awenochi pa dies or den su kalidat di presidente di Konseho Supremo Elektoral, Gezaghebber lo duna resultado preliminar di elekshon pa Tweede Kamer na nos isla. Djabierne mainta, dies or, nos lo tei aki den sala di Pasangran atrobe pa e resultado definitivo, kaminda tin oportunidat pa komunidat ku tin opheshon hasi esaki. Mi ta pasa pa introdukshon na Hulandes. Goedemorgen iedereen, welkom aan de gezaghebber de heer Edison Reina en mevrouw Irma de Graaf Cecilia, waarnemend hoofd van Bevolkingsbureau en de leden van de pers. Op Bonaire kunnen vandaag alle mensen met de Nederlandse nationaliteit stemmen voor de Tweede Kamerverkiezingen. Gezaghebber Edison Reina is de voorzitter van het hoofdstembureau en de gezaghebber gaat nu een verslag geven en om 4 uur vanmiddag volgt een andere verslag. Vanavond om 10 uur zal de gezaghebber in zijn hoedanigheid van voorzitter van het hoofdstembureau het voorlopige resultaat van de Tweede Kamerverkiezingen op ons eiland mededelen. Op vrijdagmorgen om 10 uur zijn wij in de zaal van de Pasangrang om de definitieve resultaat te geven en waar mogelijk is voor degenen die bezwaren hebben om deze naar voren te brengen. Ik geef nu het woord aan de gezaghebber en daarna kunnen de leden van de pers hun vragen stellen. Danki, Natalie. Un bon dia na tur ku ta sigui nos via di media. Bon bini riba e dia importante di elekshon aki na Boneiru. Mi manera Natalie a bisa kaba awe nos tin elekshon di Tweede Kamer na Boneiru un total di 3490 persona por vota i e personanan ei por skohe entre e 37 partidonan ku ta partisipá na elekshon di Tweede Kamer. Na Boneiru nos tin kuater urna ku ta abrí for di mitar di ocho meinta te ku nuebe or djanochi nònstòp kaminda personanan por vota. Nos tin e urnanan Jeugdhuis Jong Bonaire i Kompleho Deportivo Jorge Nicolaas tur dos na Playa. Nos tin Sociedad Antonio de Padua na Rincon i Sentro di Bario Tera Kòrá na e bario di Tera Kòrá kaminda personanan por dirigí nan mes. Manera mi a bisa awor ei for di mitar di ocho meinta te nuebe or djanochi ora e uranan sera pa por vota. Na e elekshon den aña aki tin un elekshon ku retonan grandi pa motibu di e pandemia ku nos ta den. Na tur e urnanan nos a tene debida kuenta ku reglanan i medidanan pa ku e pandemia di corona virus i asina por ehèmpel a tene kuenta ku votadónan por mantené e un metro i mei di distansia, e medidanan di higiena tur ta in place na tur e urnanan. Nos ta pidi pa votadónan akudí ora nan bai urna pa usa nan tapaboka i si no tin tapaboka por haña unu einanan. Loke mi por menshoná tambe ku te ku dies or awe meinta nos tabata tin un total di 464 persona ku a depositá nan vota, voto, kual ta un 3.44% di e total di votadónan ku por vota ku a hasi uso di nan derecho di voto. Mi ta spera ku esaki lo sigui oumentá durante e dia. Ta un elekshon manera tur tur ta mes importante, kaminda nos ta skohe representantenan ku ta representá Boneiru tambe indirektamente den Parlamento Hulandes. Si tin pregunta un bes lo mi kontest'é eseinan. Goedendag allen die ons volgen via de media. Vandaag zijn we, zoals we weten, bezig met de verkiezingen voor de Tweede Kamer van de Staten-Generaal. Hier op Bonaire kunnen vandaag 13.490 mensen, hun stemgerechtigden, hun stem uitbrengen op de 37 partijen die zich hebben verkiesbaar gesteld, die meedoen aan de Tweede Kamerverkiezingen. We hebben hier op Bonaire vier locaties stembureaus om te stemmen. Dat zijn in de Jeugdhuis Jong Bonaire, Complejo Deportivo Jorge Nicolaas, dat is de sporthal, beide in Playa. In Rincon hebben we de Sociedad Antonio de Padua en buurtcentrum Tera Cora in het buurt Tera Cora waar gestemd kan worden van 7.30 ochtends tot 9 uur vanavond non-stop. Dit jaar hebben wij een bijzondere Tweede Kamerverkiezing met uitdagingen voor wat betreft de COVID-pandemie die we meemaken. Bij alle stembureaus worden er rekening gehouden met maatregelen en ook andere wat moet gebeuren om te voorkomen dat mensen in direct aanraking met elkaar komen en daardoor ook de spreiding van eventuele virussen kunt veroorzaken. Zo hebben we ook geregeld dat iedereen op 1,5 meter van elkaar kan zijn. En dat hygiëne en besmettingsrondes worden gedaan. Dus al bij al hebben we daar ook rekening mee gehouden dat dit ook op een veilige manier gebeurt. Een verzoek aan een ieder om zich te begeven naar de stembureaus, maar met mondkapje. Als die er niet is, dan kunt u dat ook daar krijgen. Ik kan ook meegeven dat tot 10 uur vanochtend hebben in totaal 464 personen, stemgerechtigden, hun stem al uitgebracht. Dat is 3,44% van het totaal. En ik hoop dat dit aantal natuurlijk gedurende de dag ontzettend meer zal stijgen. En zoals Natalie al zei, om 4 uur zal ik weer terugkomen met een verslagje. En uh, s'avonds 10 uur met de preliminaire uitslagen. Dank je. Danki, gezaghebber. Mi ta mira ku nos tin miembro di prensa ku ta ya ta riba nos sistema. Si tin pregunta di parti di prensa ku por hisa man. Ok, mi ta mira nos tin live 99. Bon dia. Bon dia. Bon dia Gezag, bon dia Natalie. Mi tin un pregunta. Gezag ta kere ku e medidanan ku a wòrdu anunsiá ayera ta pone ku hendenan no ta bai vota awe? Mi ta spera ku no. Medidanan ta drenta awe nochi na na vigor, pues te nuebe or djanochi tur persona por hasi uso di nan derecho sagrado pa bai vota i mi ta urgi un di tur pa hasi esei tambe. Pues ta un derecho ku nos lo mester hasi bon uso di dje, pues mi ta spera ku hendenan lo laga nan wòrdu strobá dor di medidanan ku lo ke tin, e medidanan èkstra ku lo ke tin ku drenta awe nochi despues di dies ocho anochi, pues hasi bon uso di e tempu ku tin awe i bai vota. Tin mas, tin mas pregunta? Sí, mi tin un pregunta mas. Sí. Ainda personanan por tuma nan stempas, gezag? Sigur no, personanan ku no a haña nan stempas na kas por dirigí nan mes na Pasangran pa wak si e stempas ta disponibel, si ta kina nan ku Di un of otro manera esaki no wòrdu entregá na nan adrès. Loke si no por mas ta traha duplikat, esei tabata por te ku dia 12 último, pues esei no ta posibel. Si por, personanan ku no haña nan stempas por pasa na Pasangran pa wak si e ta den e bunch ku a bini bèk di pasnan ku no por a wòrdu entregá n'e adrès ku tin riba dje. Tin mas pregunta di parti di prensa? Isaman? Bon FM mi ta mira? Si, Bon FM, bon dia. Bon dia. Ta asina ku Gezaghebber bisa ku ta tene kuenta ku e situashon ku nos ta den i ta tene kuenta na e urnanan. Lo por ta bon si nos tene di Gezaghebber Kon presis kada kos ta bai sosodé? Kiko ta bai pasa eksaktamente na momentu ku hende yega bai vota? Kon ta atendé kuné asuntu di potlood limpi, e e hòki pa vota? Tur esaki mi ta kere lo ta bon pa nos haya un bista di esaki serka Gezaghebber. Sí, Bubuy, mi ta kere ta hopi importante inderdaad pa ta duidelijk kon esei ta i pa e motibu ei mi ke introdusí e Hefe suplente di Hoofdstembureau, señora De Graaf Cecilia, cu sa esaki en detaye y por splica nos comunidad tambe riba esaki. Irma. Ta asina aki cu nos tin varios medida pa cu e dia ey, ora cu e votador yega pa e bin vota, prome cos bo ta haya na e porta, bo ta haya un persona para, E ta puntra bo, bo ta haña e check pa bo controla si bo tin, si bo no tin nada. Plus e ta wak si bo tin bo tapaboca, e ta laga bo haci bo mannan limpi. Despues bo ta bay, bo ta warda, si tin hende bo dilanti, bo ta warda tenendo bo mes na e distancia di un punto sinku. Despues di esey bo ta bay. Na e bali ku tin e mesa einan bo ta mustra bo sedula plus bo karchi di vota. Despues di esei bo ta pasa bo ta haña bo biliete di votashon. Bo ta bai den e hòki bo ta vota. Ora bo kaba vota normalmente e buson tabata pone Djis ei banda nan, pero awor aki e ta pone net banda di e salida. Einan nan, ora bo kaba vota, bo ta pasa ku e pen ku bo tin, e potlood, bo ta pasa, bo ta tira bo bilyete den e buzon i bo pen of potlood ku bo a usa, bo ta tir'e tambe den un baki kaminda nan lo bai na desinfektá tur eseinan i kala ratu tur e stemhoknan. Lo wòrdu desinfektá tambe, meskos ku e pòtloutnan ku e pènnan. Danki. Tin mas pregunta di parti di Bon FM? No. Ok. Ya. Mi ta mira señor Zamir Ayubi ta hisa man. Sí. Bon dia tur hende. Gezaghebber, sorry, mi a deto diki laat, mi tabata bezig ku programa. Kuantu di e personanan ku a vota te ku awor aki, por fabor? Te ku dies or di meinta a vota 464 persona, ku ta un total di 3.4% de totalidat. Ok, un pregunta adishonal riba dje. Kon gezaghebber ta mira e orita? Meskos ku e ultimo elekshon tòg ku, ya, mas ku 50% por ta no ta bai vota e ori òf algu mas ku 50, mi sa. Kon gezaghebber ta mira el'e? Pa kompará e último elekshon ku nos a tin, e sifra ta mustra ku tin basta hende bai vota kaba. Mi no tin e komparashon eksakto, pero mi ta spera manera mi a bisa na inisio ku e personanan haña nan kaminda pa e diferente urnanan pa asina vota i hasi bon uso di nan derecho sagrado. I por ultimo, si mi tin mag di puntra, kuantor gezaghebber ta bai vota? Mi ta bai vota dos or na Sporthal. Ok. Tin mas pregunta di parti di prensa? Mi ta mira, ok, live ta bolbe hisa man, si, live 99. Si, mi tin un pregunta. Un persona ku ta den karentena awoki, ya, e tin covid. E no tin un persona di konfiansa pa apoderá. Kon e parti ta bai? Ta asina aki ku e persona ku ta den karantena solamente loke por wòrdu hasi awor aki ta e karchi ku e tin pa e duna e volmacht onderhands. Pero manera bo mes ta bisa e no tin un persona di konfiansa pa bai hasié p'e. Anto pa bo a pidi unu por eskrito. Bo mester a pidié mas tarda dia 12 di mart. Ke men di si e ke pa un hende ègt bai vota e tin ku yena su stempas patras i waks e por haña un hende di konfiansa pa bai depositá e voto p'e. Ok, tin mas pregunta di parti di prensa? Ta mira señor Lodovico Nicolaas. Lodovico ta tin pregunta? No? Ok, mi ta mira cu no tin mas pregunta di parti di prensa. Mi ta laga e palabra ultimo pa gezaghebber. Sí, manera mi a bisa, mi ta spera cu anke e aña aki nos tin retonan extra riba e dia di eleccion. Mi ta spera tòg hopi hende haya kaminda pa uni nan i asina depositá nan voto, hasi uso di e derecho sagrado nos tin di vota, pa asina nos tin representantenan di nos den Tweede Kamer na Hulanda. E logan, e slogan manera ta bisa vota pa bo mes, sòru pa bo futuro, aun mas ta válido pa e elekshon aki i un biaha mas mi ta konsehá tur hende bai vota. Voor een ieder, nogmaals mijn verzoek. Ik hoop dat ondanks de uitdagingen die wij hebben dit jaar met onze pandemie, met de pandemie van COVID bij de verkiezingen, verzoek ik toch een ieder om goed gebruik te maken van hun recht om te gaan stemmen. En daardoor ook hun vertegenwoordigers in de Tweede Kamer, ook voor Bonaire, kunnen kiezen. Danki gezaghebber y nos ta bay keda te aki pa cuator mi ta invita tur hende nos lo ta bek pa un otro update om vier uur zijn we terug danki y te mas aki rato.